Маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой. Герга хила шайн телеэкранашна тӀе юха а «Цхьаьнатоьхна анайист» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш бу Нохчийн пачхьалкхан университетан филологический факультетан нохчийн филологийн кафедран студенташ Тасуева Хадижат, Битирсханова Хеда. Марша йогӀийла ши шиъ. Делера салам, маршалла хуьлда. Ларам санна сийлахь кху программе ши шиъ кхайкхар. Вайн махкахь нохчийн мотт кхиорна, баржорна тӀехьажийна деш, пачхьалкхан тӀегӀанехь дуккха а гӀуллакхаш ду аьлча, ас керла хӀума а эр дац, иза вайн массарна а бӀаьрга гуш дерг ду. Вайн массарна а дика дагадогӀу, 2023-чу шарахь вайн махка дӀакхайкхийна динна шо дара-кх, нохчийн меттан шо ду аьлла. Оцу шарна леррина вайн махкахь дуккха а мероприятеш дӀаяьхьира. Иштта нохчийн меттан шеран гурашкахь Нохчийн Республикан парламентан студенташна юкъахь дӀакхайкхийна «Кегийрхой кхолларалла» цӀе йолуш къовсам бара. Иза хӀора шарахь дӀабахьар хӀинца ламасталле дирзина схьадогӀуш ду-кх. Оцу мехалчу къовсамехь толаман меттигаш яьхначарна юкъахь ши шиъ ю-кх. Хеда, Хадижат, дийцайша, муха дӀахьош дара цу конкурсехь дакъалацар, къовсамехь дакъалоцуш волу студент къаставар? И къовсам парламенто дӀакхайкхина бара. Цу юкъа дакъалоцуш колледжера студенташ бара, университетера студенташ бара. Кхоккха хаьржинера, кхоъ байт язйиний, кхоъ дийцар язйиний. Цкъа хьалха университетернаш бара, тӀаккха тхо колледжера студенташ цхьаьна къовсам дӀахьош бара. Ша къовсам маца декъех лаьтташ бара? Къовсам шина декъех лаьтташ бара, цкъа университетера студенташ юкъахь бара иза, колледжера студенташ шай бара иза, юха цул тӀаьхьа шолгӀачу декъехь тхо цхьаьна кхийтара. Финале. Толам баккха безаш бара цу финале кхача? Жюрис юкъахь цара хаьржинарг иза толамхо вара-кх. Хадижат, муьлхачу тематикина язйина бара шу цига къовсамехь язйина болу белхаш? Аса дийцар язйинера медийши корматаллах лаьцна. Цу тӀехь хӀинца оцу медийша, и турпалхо шен оцу хӀуманна ойла а йина, цхьана хӀуманна тӀекхиа гӀерташ, иштта шен оцунна тӀейодар иза. Цунна кхоллаелла йолу ойла цу тӀе кхиира-кх иза. Хадижат, вай тахана ала йиш ю-кх, дийцаршна юкъахь ахь язйина долчу дийцаро толам меттиг яьккхина-кх? Яьккхина, амма суна цу юкъахь сан кхоччуш дӀаяхана аьлла ца хета. ХӀунда? Цхьана дика ца хета суна иза, ас дуьххьара язйинчарах йолу дела иза. Со иштта язъеш шо бен хан йоцу дела. Кхузахь суна билгалдаккха лаьа, «Кегийрхой кхолларалла» цӀе йолу къовсам иза уггаре а хьалха нохчийн маттахь язъеш, литературица гергарло долчу студенташна леррина къовсам бу-кх. ХӀинца гой шуна, цигахь дакъа лаьцна шуьшинна аьтто хилла-кх толам меттигаш яха. Ас язйина байт яра «Даймехкан ойланаш» цӀе йолуш. Цуьнан тема даймахках, дахарх лаьцна яра. Хеда, дӀаеша вайна и байт. «Даймехкан ойланаш». ДӀадаханарг ду дегна хорам кхуллуш, дохко йогӀуш, коьртехь лаьтта ов. Амма Ӏа дӀадаьлча бӀаьсте юлуш, Ӏаламех дӀахӀутту башха зов. Ас кханенна гуттар а ма йо ойла, кхуьуш ма йо хьомсара-юрт сан. Вайн Нохчийчоь лаьа маьрша ойла, цуьнца доьзна ду даймехкан са. Адамо мел Ӏийшарх къиза бала, дог ца дуьллуш, лоьхур ду цо ирс. Шен ойланех юттуш дашо гӀала, цхьанна а ницкъ кхочур бац йохо и. ДӀадаханарг ду дегна хорам латтош, амма кхане хир ю дохьуш ирс. Соьлжа-ГӀала овкъашкара гӀаттош, наной бӀаьргех кхин ца Ӏийначу хи. Хеда, ма хаза байт яра, кӀорге чулацам болуш. ХӀинца Хадижата билгалдаьккхира-кх ша и дийцар дуьххьара язйина дара аьлла. Хеда, ахь хьайн байт дуьххьара язйина ма яцара? Хьалхара язйина байт яра, со уьтталгӀачу классехь йолуш язъян йолаелла яра. ТӀаккха хӀинца тӀаьххьара къовсам бу аьлча, тӀаьххьара къолам хьаькхна, дӀанисйина, иштта язйина. Ас хӀоразза а билгалдоккхуш ду-кх и, къовсамехь дакъалоца беш ма бай, толам баккха дагахь бохуш, тӀаккха кхузахь билгалдаккха деза церан хаарш ду. Шу шиъ толамхо ю аьлла шуьшинна хиъча, шайн хилла дог-ойла йовзийтийша тхуна? ХӀинца цхьа дагахь иштта дацара, хӀунда аьлча иза язъян йолаелла дукха хан яц, иза дуьххьарчарах йолу дела, иштта цхьа кхин тешам бацара-кх сан, иштта Иза айса боккхур бу аьлла толам цу юкъахь. Амма сан иштта дог-ойла, суна чӀогӀа хаза а хийтира оцу къовсам юкъахь дакъа лаьцна. Иштта магистратуре яхча а хьожур ю со къовсамаш юкъахь дакъа лаца. Оцу къовсам юкъахь иза дийцар язъеш ваха Расул Мовсас гӀо дина, Иризиев Саид-Хьамзата гӀо дина. ГӀо-накъосталла суна нохчийн кафедро дина. Суна баркалла ала луур дара, тхан толам меттигаш ца хилла а магара, иштта гӀо ца динехь тхуна. Нохчийн кафедрехь болу хьехархоша. И къовсам хир бу аьлла, дуьйна схьа кечам беш бара тхо, цундела толам баьхча хазахеттинера, хӀунда аьлча тхуна сагатдеш тхан хьехархой бара, кафедра яра, тӀаккха тхуна хилла ца Ӏаш, тхан университетан йохкам бу и толам хилар. Дерриге а нохчийн къоман, Нохчийн Республикан дешаран Ӏилман хьарамехь цхьа хилам бара-кх Нохчийн пачхьалкхан университетан нохчийн филологин кафедран заведующий волчу къона Ӏилманчас Иризиев Сад-Хьамзата докторский диссертаци тӀечӀагӀъяр. Иризиев Сад-Хьамзат, Расумов Ваха, уьш шун факультетехь хьехархой бу-кх, Хед, Хадижат. ХӀинца суна хаьа, цара гӀо а деш, аша ерриг а Россин конференцешкахь Ӏилман лерина йолу дакъа лоцу-кх. Бакъду, Макка, иштта оцу юкъахь дакъа лоцу. Со хьалхара курсехь бен яц, амма дакъа лаца нисделира сан иштта конференцешкахь, кхин а нислур ду, Дала мукъалахь, лакхарчу курсашка сан статьяш язъеш болх бийр бу. Шаьшшинна нохчийн мотт безар аша-м гайтина-кх Нохчийн пачхьалкхан университетан филологический факультетан нохчийн филологин кафедре ярца. Хед, хьо хьалхарчу курсан студентка ю, Хадижат, хьан йоьалгӀа курс ю. Цхьана хенахь хӀуттуш ду-кх и хӀоранна а хьалха хаттар, аса дахаран некъ муьлхарг хоржур бу алий, муха нисделира нохчийн филологин кафедра аша-м харжар. ХӀинца цхьаволчо олу-кх, ненан матте, нохчийн матте сан безам кхоьллинарг сан хьехархо яра я вара школехь, я тхан доьзалехь буьйцуш сан нана яра цуьнан безам бахийтинарг олий. Шуьшинна муха нисделира корматалла харжар? Сан школехь со доьшуш волчу хенахь цхьа хьехархо яра, сан иштта нохчийн матте болу безам кхоьллинарг. Цо чӀогӀа хаза дийцарш дийцара, цу нохчийн меттан урокехь чӀогӀа хаза хилар, цхьа самукъане хаза дӀахьора цо урок, яла хууш яра иза, иштта къона хьехархо яра иза. ТӀаккха цуьнан берашца болх бан дика хаьара. Иштта цо дийцарш доьший, байташ йоьший, нохчийн меттан безам цо кхоьллина. Иштта тхан цӀахь тхан денана ю сан, и тхан денана хьехархо болх бина ю. Цо иштта, со деша йогӀучу хенахь, ас иштта нохчийн меттан хьехархо яха дагахь ю сан, и нохчийн меттан дешар деша а дешна, тӀаккха гӀур ю со аьлла, иштта аьллачу хенахь, цунна чӀогӀа хазахеттера, цо сан нохчийн матте болу безам кхоьллина. Цо иштта жимачохь дуьйна, иштта йоккхахиллалц, иштта дийцарш дуьйцуш, фольклорный дийцарш дийцара цо, иллеш, иштта цо дукхахдерг цо кхоьллина-кх сан иза, нохчийн матте болу безам. Со Гелганахь Ӏийна а ю, хӀинца а Ӏаш а ю, Гелганара хьалхарчу школехь дешна ас, иза нохчийн меттан хьехархо сан Хадишт бохуш яра. Иштта Ӏайшат бохуш яра сан хьехархо. Иштта тхан денана, уьш бара-кх сан нохчийн матте болу безам кхоьллинарш. Хадишт, хьуна дагадогӀу хьан денанас хьуна туьйранаш дуьйцуш? ХӀаъ, суна дагадогӀу, иштта тхан денанас нохчийн маттахь долу аган туьйра дуьйцуш, цо иштта чӀогӀа хаза дуьйцу иза, цхьа дагах кхеташ дуьйцу, аган туьйра доцург дуьйцу цо хаза. И мичара хьадаьлла аьллера цо соьга, иштта ас цкъа хаьттинчу хенахь, и иштта хӀунда олу ахь аьлча. Сан нохчийн меттан безам кхоьллинарг сан нана яра. Иза хьехархо болх беш ю. Иштта тхан нохчийн меттан литературан хьехархо Магомадова Роза Хажаевна. Цо кхоьллинера. Со Олхазар-КотарагӀара шолгӀачу школехь дешна ю, цигахь болх беш ю сан нана юьхьанцара классехь. Хьехархо ю? Хьехархо ю юьхьанцара классехь. Нана хьехархо йолуш яра, тӀаккха чу даим нохчийн мотт буьйцуш бара, жима йолуш дуьйна схьа и нохчийн мотт буьйцуш, цундела кхолладелла безам. Хеда, кхузахь вай ала йиш ю-кх хьан нохчийн матте, ненан матте безам кхоьллинарг хьан нана хьехархо ю-кх. Иштта нислуш ду-кх иза, цундела и чӀогӀа мехала ду и доьзалехь дас-нанас баккхийчара шайгара масал гайтар. Бакъволу и нохчийн и фольклор ярий, иза вай нохчийн са ду-кх. Цигахь ду-кх вай гӀиллакхаш, ша долу дика мел дерг. ХӀинца и жимчохь дуьйна дӀа беран туьйра дийцар, суна вай къона дайша, наноша цу тӀе тидам бахийта луур дара. Мел мехала ду хӀинца аса беран жима долуш нохчийн маттахь туьйра дийцар, аган илли алар. Гой хьуна, Хадижат, хьо жима йолуш хӀинца хьан денанас кхоьллина бу-кх хьан нохчийн матте безам. Уггаре коьртаниг хӀун ду, доьзалехь и нохчийн мотт буьйцуш хилча, аса беро нохчийн маттахь ма юкъавойла, цуьнга кхочуш хӀумма а дац-кх. Кхидолу меттанаш Ӏемар ду, амма уггаре коьртаниг хьайн мотт, хьайн ненан мотт, и хила безаш бу-кх хьан берчехь. Хадижат, хьан йоьалгӀа курс ю, кхидӀа хьо дешна яьлча, балха мичахь дагахь ю хьо, я Ӏилманехь къахьега дагахь ю хьо? Хедим, хӀинца а дика хан ю деша. Дешна яьлча, со хьехархо яха дагахь ю, хӀунда аьлча хьехархо балха суна жима йолуш дуьйна хазабелла бу. Хьехархой дика хилча, иштта хазло хир бу-кх иза. Хьехархо балха суна жимчохь дуьйна иштта еш корматалла яра. Цундела сан жимчохь хилла йолу ойланаш кхочуш дагахь ю со. Хьан жимчохь дуьйна хилла бала лаам кхочушбан лаьа хьуна? Лаьа. Цхьа а шеко йоцуш, шу вай къонаш, нохчийн къоман кхане ю. Делахь аса хӀоразза а билгалдоккхуш ду-кх и. Уггаре хьалха шу оьзда нохчийн доьзалехь, нохчийн къоман гӀиллакхийн гурашкахь кхиош нохчийн къоман мехкарий ду. Нохчийн доьзал нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь кхио дезаш хиларх хӀун эр дара аша? И нохчийн доьзал аьлча, хӀун ойла кхоллало шу шина? Кхетош кхиора иза доьзал институт ю ала лаара суна. Цигахь диплом ца лахь, амма иза хьо чуьра араваьлча, ахь лелош йолу амале хьаьжжина, иштта наха хьан мах хадабо. ЦӀахь дас-нанас жимчохь дуьйна гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, дикалла ша егге иза Ӏамаяхь, и бер цуьнан цӀе воккха хилча, жимчохь дуьйна цуьнан цӀе дика йоккхур ю. Цу тӀе ала а луур дара суна, иза жима воккха хилча, элпаш вовшах таса, жима хӀума Ӏемчул тӀаьхьа цуьнан литератураца гергарло таса деза аьлла хета суна. ХӀунда аьлча массо а къоман литература шен-шен къоман ешча дика хир дара аьлла хета. Муьлхха а къоман литература хьаэцча, вайн гуш ду-кх вай доьзалш кхиор хьан муха деана. ХӀинца цхьогал вай нохчийн меттан дийцаршкара хьаэцчи, кхечу меттан хьаэцчи, царна иштта шай-шай къоман лелош долу хӀумаш цара гойтур ду эцу цхьогалца адамо лелош дерг. ТӀаккха хӀинца и нохчийниг хьаэцна вай туьйра и дешча, я цхьамма дуьйцуш ладоьгӀча, иштта и амал хӀума хуур ду-кх вайна. Суна дуьххьара хӀун аьлла хета, шен нохчи ву бохучо, нохчи ша хетачо, иза нохчийн мотт дуьххьара иза бийца беза. Массо а мотт хиъча а хӀума а дац, амма шен ненан мотт ца хиъча, иза дика хӀума ца хета суна. Иза ду-кх адам хетийча дика, шен-шен къоман мотт хаа беза аьлла хета суна иза. Хеда, хьан хӀун ойланаш кхоллало нохчийн доьзал, Хадижата билгалдаьккхина нохчийн институт хила езаш ю-кх берчехь? Суна схьахетарехь, нохчийн мотт Ӏамабар жима волчу дуьйна схьа доладала дезаш ду, школе вахча са долуш. Элпаш хаар дац, элпаш хаар, дешнаш хаар дац, нохчийн мотт хаар. Нохчийн маттаца доьзна вай нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш ду. Тхан доьзалехь иштта масал хилла яц, тхан да-нана ду. Буьйцуш нохчийн мотт бара. Дагахь дацара кхин мотт бийца беза аьлла. Школе доьшуш дуьйна схьа, тӀаьхьа со деша мича гӀур ю аьлла хаттар ца хӀоьттинера. Суна хаьара со нохчийн кафедре деша йогӀур юй. Конкурс яра, цига чекхъелара со, иштта деша дӀахӀоьттира. ХӀара хаттар дала лаьа суна шуьшинга. Шун къоначарна, кегийрхошна муха го нохчийн меттан кхане? Нохчийн меттан кхане суна иштта го, нохчийн мотт кхиийта, цуьнан еш дуккха а мероприятеш ю, къовсамаш бу, оцу къовсамаш юкъахь декъашхой бу дуккха а. Оцу юкъахь хьалхара меттигаш йохуш бу. Пачхьалкхан декъахь деш дуккха а хӀумаш ду-кх нохчийн мотт кхиорна тӀехьажийна. Университетехь болу хьехархоша иштта ехна дуккха а книгаш ю, атта хилийта студенташна. Илизиев Сайд-Хьамзата, Расумов Ваха, иштта Расумов Ваха хӀинццехь фольклорная, иза араяьлла книга. Цу тӀехь дуккха кхетам болуш язйина дика хӀума ду-кх цу тӀехь хьаэца. Иштта Ирзиев Сайд-Хьамзата дуккха а язйина хӀумаш ю цуьнан. Тхуна гӀонца цара беш дуккха Ӏилман белхаш ду-кх тхуна студенташна. Суна цара беш болу болх а чӀогӀа мехала хета, хӀунда аьлча шайн дуьхьа лелаш бац уьш, кхане хир яц те бохуш, иштта оццун дуьхьа лелаш бу уьш. Цара беш болу болх а онда болх а бу-кх. Нохчийн меттан йолу кхане суна сирла го-кх, хӀунда аьлча хӀинца арахоьцучу газеташ, журналаш, массо а хӀума, книгаш а ю. Библиотеке веана схьаэцна еша йиш ю. Хьалха иштта ца хиллехь, хӀинца дуккха а агӀонаш бу-кх луучунна, шен тӀекхиа луучунна. Суна нохчийн меттан кхане сирла го, хӀунда аьлча тхан нохчийн хьехархой тхуна студенташна язйина ца Ӏаш и книжкаш, педучилищан студенташна язъеш ю, иштта школера дешархойн язйина ю, 5-11 класс кхаччалца нохчийн меттан книжкаш язйина Авхадов Муса Рухманович ву. Иштта вай нохчийн маттах лаьцна дукха дуьйцу, цуьнан хазаллех, цуьнан исбаьхьаллех лаьцна дуьйцу, ткъа цуьнца нисса и дӀабаларх лаьцна дуьйцуш хилла. Мел вайна халахета иштта олуш ду, амма суна и нийса ца хета, хӀунда аьлча цхьа стаг бен вай вацахь а, цо нохчийн мотт буьйцуш хилахь, и нохчийн мотт бехар бу. Уггаре коьртаниг вай вовшийн бийцар ду-кх и нохчийн мотт кхиор. Муьлхачу яздархойн произведенеш ю шуьшинна хазахеташ? ХӀинца цхьаволчо цкъа ешна произведени юха-юха а йоьшуш хуьлу-кх, аша хаьржина яздархой муьлш бу? Суна иштта нохчийн меттан яздархой Бексултанов Муса хазахета, цуьнан дийцарш хазахета суна. Оха иштта йоьалгӀа курсехь дешнера цуьнан дийцарш цхьацца долу. Кхетаме, атта а яздина дийцарш ду-кх цо уьш, хаза а хуьлу цуьнан уьш самукъане. Иштта Бадуев СаӀидан дийцарш а кхетаме долуш, цо кхетачу маттахь яздина, цхьа хала а доцуш, атта еша а хуьлу цуьнан. Иштта дика яздина дийцарш суна цаьршинна а хета, кхин яздархой а хета суна. Кхин болчу яздархой? Кхин болчу яздархой хета суна дика дийцарш. Хайра, хьан хаьржина яздархой муьлш бу? Аса дукхахьолахь Сулейманов Ахьмадан произведенеш йоьшу, иза тхан юьртахо а ву. Цуьнан тӀаьхьара, цуьнан уггар дукха езаш байт суна шуна дош ю, шен доттагӀчунна Дагаев Валидна язйина «Къонах мила ву?» хоуьйту цо цу байта тӀехь. Иштта цуьнан гӀараяьлла «Дахаран генаш» роман ю. Цу роман чохь массо а тема хьахайо цо. И «Дахаран генаш» роман, и цхьаъ тоьар яра цуьнан кхолларалла йовзийта. Дала мукъалахь, цхьа а шеко яц, дуккха а хаарш долуш дешна девр ду-кх шу, массеран а Дала тӀаьхье беркате йойла шу. Нохчийн меттан шеран гурашкахь дӀаяхьа йолу мероприятеш вайн махкахь кхин а дӀахьур ю, аша цигахь дакъа а лоцур ду. Олуш ма-хиллара, кхиаме чаккхе хуьлуш ян а яц-кх, Дала кхиамашкахь совдохийла шу. Амин, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда хьуна, Макка, тхо кхайкхарна. Дала мукъалахь, иштта доьшур ду оха кхин а, иштта кхиамаш хилийта хьовсур ду. Мел халахеташ делахь, вайн программин елла хан чекхъяла герга яхна. Баркалла шуна программехь дакъалацарна. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вайн программин елла хан чекхъяла герга яхна. Шуна юха а дагадаийта, тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш бара Нохчийн пачхьалкхан университетан филологический факультетан нохчийн филологин кафедран студенташ Тасуева Хадижат, Битирсханова Хеда. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шун баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.